enw i yw Molly a dyma fy stori. Fi yw'r cydlynydd gorsaf ar gyfer radio platfform yng Nghanolfa Millennium Cymru. Dyw e ddim yn hawdd i ddod o rhywle fel y Cymoedd a fynd lawr i ddinas i fod yn llwyddiannus. Mae yna lot o pethau sy'n rwystro chi rhag wneud hwnna a dyw e ddim yn hawdd. Fel menyw sy'n moyn gweithio yn y diwydiant radio, rydw i wedi ffindio fe'n anodd iawn oherwydd fy gender. Rydw i'n meddwl bod yn hollol bwysig bod mae Llywodraeth yn cefnogi cymunedau fel y rhai o gwmpas y Cymoedd. Mae yna lot o dalent o'r Cymoedd. A fel wedais i'n barod, mae'n hollol bwysig bod y Llywodraeth yn ariannu'r cymunedau yma. Fi'n credu'n gryf iawn os mae Cymru'n gallu fod yn lle fwy teg i fyw, a fi'n meddwl bod y potensial i Gymru i fod yn lle fwy teg i fyw, gall Cymru fod yn lle gwell i fyw. Pryd mae sefydliadau mawr yn creu penderfyniadau, hoffwn i gwybod bod nhw'n meddwl am cymunedau fel yr un rydw i'n byw ynddo.